Thank you.
Thank you.
No hay eco. El eco es un invento de los montes y de las montañas.
cabeza de hierro, Moloch. Se te agradece. Si no pones la cesera ahí levantándote de patas, esa flecha me hubiera roto el complicado corazón. ¡Vamos a defendernos! No te muevas ni digas nada. Civilizado y cauteloso, acomodó la rodilla derecha sobre una mancha de grava húmeda para recargar la cámara de su fusil. ¿Estás muerto? ¿Estás muerto? ¿Estás muerto? ¡Estás muerto! ¡Última carga! Entreabiertas, los brazos en cruz, los ojos redondos, el duro pelo arremolinado, los labios juntos, el pecho en comba, el vientre hundido, las costillas perceptibles, el ombligo repleto de la única tierra que le quedaba. Las rodillas rasgadas, el aire dolorido, la desnudez de apagado color oscuro, absoluta, compacta, primitiva y candorosa. Cerca de la mano izquierda también yacía muerto el arco. ¡Imbécil! ¿Qué podías contra un Remington y un caballo? ¿Qué pudo tu arco miserable contra nuestra velocidad y nuestra tecnología? Yo represento en toda la extensión fueguina un alarde tecnológico desconocido al interior de estos cuadrantes. ¡Pero tu oscuro cerebro no comprendió nada! Si hubieras querido salvarte, bastaba que te ligaras a mí, no contra mí. Solo a mi lado resguardabas tu vida y la vida de tu raza. Pero perteneces a los últimos componentes de un pueblo resignado a la extinción. Abolida la esclavitud, tu raza no tiene ninguna razón de ser. No puede ya cumplir ninguna misión circunstanciada. En cuanto a la extinción de tu sangre, no hay ninguna otra alternativa. Nadie puede abolir la muerte.
¿Y tú? ¿Quién eres? Te atrapé junto a tu hermano muerto.
¿Y tú? ¿Quién eres? Te atrapé junto a tu hermano muerto. ¿Quién eres? Te has escapado ya dos veces. ¿Quién eres? ¿Conoces a Darwin? Él escribió cuando estuvo aquí: los innobles y asquerosos salvajes que hemos visto en Tierra del Fuego. Entonces, ¿quién eres? Yo soy Drimis Vinteri, hija de Uncón, la magnolia salvaje de Tierra del Fuego. Lo sé, yo te atrapé. ¿Y sabes quién soy yo? Eres Julio Popper. Popper. El rey de la Tierra del Fuego. El descubridor. El explorador. El geógrafo. El exterminador. El viudo de polvo y paja. El rumano. El polaco. El conquistador de la tundra. El bautizante. El doctor Remington. El pedigüeño de tierras. El fanfarrón. El que no se la puede. No. El sangre chica. El sangre chica. El pene cortado. El bien puede que sea así, sea para el que viaja solo. Y cada vez que vienes hasta la ventana, puedo ver latir tu corazón a contraluz. ¿Y tú? ¿Quién eres? ¿Qué eres? ¿Una chamana? Los chamanes no existen. Los chamanes son un invento del medioevo. Yo soy un ingeniero zapador, un hombre cartesiano y a la vez racionalista. Y me considero para siempre cubierto de esa clase de taumaturgias. Y cada vez que vienes hasta la ventana, puedo ver latir tu corazón a contraluz. Vivirás en peligro perpetuo. Basta que tosas sobre tu nariz para matarte. Ya he vivido entre blancos. Tu tos no puede ya matarme. Ni tampoco tu beso. ¿Beso? Yo no beso. Yo duermo solo. Aquí serás apenas una pieza de museo. Y mi cuerpo no sueña con su historia, porque yo no tengo un cuerpo sin historia. Thank you.
principio, un chamán es un bárbaro que sabe. Tu pueblo se compone de bárbaros sin ninguna conciencia de las cosas. Yo conozco a las gentes de tu pueblo. Tú conoces a los muertos de mi pueblo. Todo el mundo mata aquí. Mata la pulpeja, mata el águila, mata el buscador que busca oro y mata el que busca al buscador. El mismo oro mata enormemente. Mata el mar a los marinos. Los blancos se matan entre sí, incluso los blancos, los rapiñadores del oro, los cazadores de orejas y los Seinam atacan el páramo por turno. Y el único acusado aquí soy yo. ¡Ah! ¿Qué dices a eso? Que los Selknam no matan a los Selknam. Y si vas a la ventana, podré ver tu corazón. Yo no beso. Yo duermo solo. Cada vez que vienes hasta la ventana, puedo ver latir tu corazón a contraluz. ¿Y cómo lo ves? Es extraño. Pasa el tiempo, pero cada vez que te paras contra la ventana, veo tu corazón a contraluz. ¿Y cómo lo ves? Azul. Ha hecho un gran esfuerzo. ¿Tiene algún significado particular el color azul de mi corazón? No sentirás nada. He separado el dolor de ti. Pero veo que no me has comprendido. Tenía que verte una última vez, porque ahora es muy lejos donde vas. Son muy altas las cordilleras del cielo que tendrás que trepar.
¿Quién eres? Cabeza de hierro. Chamana. Selknam. Selknam. Magnolia. Thank you.
genial. Thank you.
Bienvenido.